Según mi mamá, esta compra fue muy innecesaria. Una mini nevera que puse en mi habitación que tenga cosas deliciosas para poder comer siempre. Toda mi vida lo había querido, pero mi mamá no me había dejado. Refresco, jugo, agua y por supuesto no podían faltar las frutas. Porque la idea también es comer saludable. Y bueno, creo que con las frutas voy a poder lograr que mi mamá no me haga sacar la neverita de mi cuarto. Galletas, y puse muchísima cantidad porque estoy segura de que cualquier persona que entre a mi cuarto va a querer comer. Papitas, pistacho, almendras, una gran variedad de chocolate y por supuesto no podía faltar el puré de frutas y por último las chupetas, también conocidos como paletas. Este fue el resultado final. Déjenme saber qué tal les parece del 1 al 10.